koliyaa miŋ bee be bankoo kaŋ, politikoo la koliyaa miŋ bee be bankoo kaŋ, ɲoo ataakoolu niŋ kuwolu miŋ bee be keriŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ. Ok, diyaamulaa ɲiŋ, m maŋ a loŋ jumaa lemu miŋ be diyaamoo la, bari ŋa a moyi a be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko puru moolu ye taa ye kafu President Barrow ma, dookuwo ye ke. Aniŋ a ye kiriloo ke jee le ko APRC-nkoolu aniŋ other political party ye bo jee ye naa President Barrow faasaa. M be a maarii ɲininkaa la fo a be a faŋ ne bulu baŋ, fo a maŋ tara a faŋ bulu. Diyaamulaa ɲiŋ. A to a video ɲiŋ niŋ audio faŋo si futa noo a ma, m maŋ a loŋ jumaa lemu nak. Bari a si futa noo NPP-nkoolu fanaŋ ma. Fo a maarii faŋo miŋ be diyaamu la, moo mundi miŋ ye a miira ko APRC-nkoolu si naa ye kafu President Barrow ma, walla fo ɲiŋ alikaaloolu niŋ seefoolu bee ye taa ye kafu Adama Barrow la. Fo a maarii faŋo be a faŋ bulu le baŋ? A be a faŋ bulu? Ali n kana ɲoo feeyaa. Ali n kana ɲoo feeyaa. Tooɲaa mu kiliŋ ne ti, ali n kana ɲoo feeyaa. Niŋ ali maŋ ali fo kumoo loŋ, ali taa sii, ali ye ali la politikoo ke dulaa doo to, ali ye moolu dahandi. Problemoolu be siyaariŋ bankoo kaŋ. I taata daa wo daa niŋ problemoolu be siyaariŋ, fo niŋ a maŋ ke Fooɲi ti. Ite moo niŋ moo moyi la, i dunta ɲoo la Fooɲi. Muŋ ne ye a tinna ali buka bula wolu moolu nooma, wo alikaaloolu niŋ seefoolu nooma, ali ka i kumandi, ali niŋ i ye mitinoo ke? Fo ali ye Fooɲi le je, daa miŋ ye a loŋ ko ali be moolu kumandi la puru i ye naa i ye join ali kaŋ. I ye a mara alitolu faŋo kurutu, ali ka kurutoo miŋ duŋ, ali maŋ a je ko moolu le ka a duŋ, wo le ye a tinna ali fanaŋ ka a duŋ. Adama Barrow, biriŋ a be naa la waatoo miŋ na, a maŋ loo jaŋ a ko a maŋ suula APRC-nkoolu la. A faŋo le loota, a la first interview, a ye ɲiŋ kumakaŋo le fo ko ate, he has a team. A la tiimoo ɲiŋ is enough puru i ye bankoo ɲiŋ run. Tajirinteyaa miŋ bee keta Fooɲinkoolu ma jaŋ. Bii le ali ye a loŋ ko ali niŋ Fooɲinkoolu ɲanta kacaa la to the extent of ka i kumandi i ye duŋ NPP. Niŋ a maŋ ke fallombaloo ti. Fallombaliyaa dammaa le ka ɲiŋ saabu. Atolu maŋ ali faŋ loŋ, ali faa ken, ali faa fuuriŋo la, ali kana sii ɲiŋ dulaa to ka fusi ko fenko, ali bota muŋ ne domo la, maalo doo fee. Biriŋ ali ye a loŋ ko Fooɲinkoolu nafaata le. Waatoo miŋ na the inauguration of Adama Barrow, ataakoolu miŋ keta Fooɲinkoolu kaŋ, Biyaamu, Kamfenda, muŋ ne keta? Ali maŋ taa Fooɲinkoolu wrap up, ali ye i samba, ali ye i soro. Hani dindiŋ mereŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ sii feŋ na, musoolu futa i la konoolu la wolu to. Musoolu la konoolu tiɲaata wolu to because of muŋ ne, ali ye i soro miŋ na. Fooɲinka diŋ jelu ali ye miŋ bayi? Atolu si moolu bayi wo koolaa, ali ye ali la dindiŋolu bayi. Ali ko ali maŋ lafi wolu la dindiŋolu la puru i ye tara ali kono. Ali maŋ lafi i ye dookuwo ke. Wo koolaa ali ka wolu keebaalu kumandi wolu ye duŋ ali. Keebaa wo keebaa hameta ɲiŋ na ko a diŋo ye dookuwo ke Mansa. Woto niŋ diŋolu te dookuwo ke noo la Mansa puru i ye i la alifaaɲoolu domorindi, atolu be alifaalu le kumandi la wolu ye taa. I ye a mara ali ye ali faŋolu loŋ ne. Atolu buka malu. Tajirinteyaa miŋ bee laata Fooɲinkoolu kaŋ. Despite that, Fooɲi la ɲaa mu Yaya Jammeh le ti, bii m be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti, Yaya Jammeh. Atolu ko Yaya Jammeh wo te duŋ na bankoo kaŋ, bari ali suulata Yaya Jammeh la moolu la. Wo nte nonsense yaa ti, ali n kana ɲoo yabu. Ali audio dii a la a ye a moyi, a fo a ye ko Prof Badji ko, i faŋ loŋ, keebaa ka faŋo loŋ ne. Niŋ a suulata n kumandi la daa wo daa, a ye n kumandi. Nte nonsense yaa niŋ bartara dii yaa ti. Paatolu ye a miira ko moolu be tara la wo tooroo kono for complete 4 years. Moolu be ɲiŋ tooroo kono. Ŋa tara wo tooroo kono fo bii ali si suula moolu la, biriŋ moolu bee ye i koo dii ali la. Other political party ye i koo dii ali la. Ali ye a loŋ ko ali maŋ tara tus le ke kaŋ bankoo kaŋ, ali maŋ tus le noo bankoo kaŋ. Wo tumoo la ali be muru la APRC-nkoolu kaŋ. Ali ye Barrow ɲininkaa, a la kumakaŋo a ye miŋ fo, a la first interview, press conference a ye miŋ soto. Ali a ɲininkaa a ye muŋ ne fo jee. Ali ye a loŋ miŋ mu, n kana ɲoo feeyaa. N kana ɲoo feeyaa. Wo le ye a tinna gam bankoo bee, koliyaa miŋ bee be bankoo kaŋ, politikoo la koliyaa miŋ bee be bankoo kaŋ, ɲoo ataakoolu niŋ kuwolu miŋ bee be keriŋ bankoo kaŋ. Ali maŋ miŋ wo miŋ ne soto, ali maŋ moo wo moo ne soto, ali be miŋ nooma la. Niŋ a maŋ ke ko Fooɲinkoolu, ali be wolu le kumandi la mitinoo la. Ŋa a moyi le. Ali be kumandi la mitinoo la waatoo miŋ na ŋa a moyi le, bari n lafita le ɲiŋ na ko i ye naa i ye a lamoyi, puru ŋa a loŋ ali ye kumandi miŋ kamma. Seefoolu miŋ bee be bankoo kaŋ. Ali maŋ seefu wo seefu le kumandi, ali maŋ alikaali wo alikaali le kumandi, niŋ a maŋ ke Fooɲi alikaaloolu ti. Fo problemoolu be wolu le bala. N jene diŋo. Ali n kana ɲoo yabaate wayi. Niŋ ali maŋ ali la politikoo loŋ, ali be a taamandi la ɲaameŋ, ali moolu dahandi. NPP miŋ ye a loŋ ko i ye moolu toora jaŋ, with UDP, ali ye moolu toora jaŋ, ali ye moolu toora jaŋ, fo moolu bee bota ali koto. Saayiŋ ali suulata APRC nkolu. Nonsense.